Педагогон дӕсныдзинады республикон конкурстӕ «Лучший учитель года» ӕмӕ «Педагогический дебют» райдыдтой Цӕгат Ирыстоны. Ӕркасты архайынц 65 адӕймаджы. Сты республикӕйы алы районтӕй ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ. Абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам конкурсы фӕдыл фарстатӕн нын бӕлвырд дзуаппытӕ чи ратдзӕн, ахӕм адӕймаджы. Уый у нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады национ хайады сӕргълӕууӕг, конкурсы куратор Нӕкуысаты Иринӕ. Иринӕ, Де зӕр хорз. Кӕй зӕр уый хорзӕх. Конкурсӕн ӕппӕт хъӕугӕ фадӕттӕ сарӕзтат фыццаг фарст. Ӕнӕмӕнгӕй конкурсӕн арӕзт ӕрцыдис ӕппӕт фадӕттӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ цыфӕнды мадзал дӕр, цыфӕнды хъуыддаджы дӕр цӕмӕй хорз ацӕуа ӕмӕ йын хорз фӕстиуджытӕ уа, уый тыххӕй йын аразын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз уавӕртӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах дӕр бавдӕлдыстӕм ӕмӕ рагацау райдыдтам цӕттӕ кӕнын нӕхи, стӕй нӕ ахуыргӕнджыты дӕр хӕцы ӕркастмӕ. Фехъусын сын кодтам, уагӕвӕрд сын рагацау райуӕрстам, базонгӕ сӕ кодтам, цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ уыдзӕнис сӕ размӕ, уый. Ӕмӕ ма нӕм уый дӕр фаг нӕ фӕкастис, фӕлӕ сын скодтам сӕрмагондӕй ахуыртӕ. Уый тыххӕй та сын ӕрбахуыдтам Мӕскуыйы диссаджы хорз методист Елена Михайловна Пахомовайы, ӕмӕ сын уый ног азы онг дӕр, ног азы агъоммӕ дӕр, стӕй ног азы фӕстӕ дӕр бӕстон бацамыдта, куыд цӕттӕ кӕнын хъӕуы хи ӕркастмӕ, уый. Уӕдӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы аз цы уавӕртӕ скодтам, мах нӕ ахуыргӕнджытӕн ахӕм нын никуыма уыдис. Тынг хорз. Конкурсӕн цавӕр фӕтк и, бӕлвырдӕй ма нын радзур. Конкурсы фӕтк дӕр мах ацы аз бынтон аивтам. Фароны фӕткимӕ абаргӕ у бынтон алыхуызон. Ӕрдӕбон куыд загътат, ӕрмӕст ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ дзы нӕ архайынц, фӕлӕ дзы архайынц ӕппӕт предметты ахуыргӕнджыты дӕр. Фарон дӕр уыди, уӕдӕ цал азы цӕуы ацы конкурс? Ацы конкурс нӕ республикӕйы арӕзт цӕуы 1994 азӕй фӕстӕмӕ. Уый афӕдзы хуыздӕр ахуыргӕнӕг зӕгъгӕ кӕмӕй загътам, уый, фӕлӕ педагогон дебют та 2012 азӕй фӕстӕмӕ. Иу ныхасӕй, сабыргай уӕддӕр нӕ куыст кӕнӕм, фӕлӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ куыст хуыздӕр архайӕм. Фӕткы тыххӕй та? Фӕткы тыххӕй та афтӕ зӕгъдзынӕн. Ӕркастыстӕм ӕм, бӕстонӕй баивтам. Фӕнды нӕ, цӕмӕй нӕ ахуыргӕнджытӕ, нӕ уӕлахиздзаутӕ уый фӕстӕ ӕнцондӕр сын цӕмӕй уа цӕттӕ кӕнын дарддӕр ӕппӕтуӕрӕсейон конкурсты архайынмӕ. Уый тыххӕй мах дӕр нӕ уагӕвӕрд рацарӕзтам ӕппӕтуӕрӕсейон конкурсты уагӕвӕрды бындурыл ӕмӕ сын бацӕттӕ кодтам мах дӕр ахӕм фӕлварӕнтӕ, уым чи вӕййы фыст, уыдон. Ӕмӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕппӕт ахуыргӕнджытӕ дӕр хъуамӕ радтой уроктӕ. Ӕнӕ уымӕй гӕнӕн нӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уӕд дыккаг хӕслӕвӕрд та сын уыдзӕнис фӕсурокты куыст куыд кӕнынц, сывӕллӕттимӕ цавӕр куысты хуызтӕ саразынц ӕмӕ сӕ къухы цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бантысы, уыдон нын цӕмӕй равдисой, зӕгъгӕ. Уӕдӕ куыд загътай, афтӕмӕй 65 ахуыргӕнӕджы дӕр хъуамӕ уыцы хӕслӕвӕрдтӕ сыххӕст кӕной урок ӕмӕ фӕсурокты куыст. Стӕй уӕд сбӕлвырд уыдзысты хуыздӕрты хуыздӕртӕ ӕмӕ дзы афӕдзы хуыздӕр ахуыргӕнӕг чи архайы, уыдонӕй 10 рацӕудзӕнис иннӕ хаймӕ. Йӕ педагогон дебюты чи архайы, уыдон та ма уыйбӕрц, уыдонмӕ уыйбӕрц фӕлтӕрддзинад нӕма ис ӕмӕ сӕ бынтон уыйбӕрц нӕ тыхсын кӕндзыстӕм, уыдонӕн сӕ ӕркаст арӕзт у ӕрмӕстдӕр дыууӕ хайӕ. Ӕмӕ дыккаг хаймӕ рацӕудзӕнис фондз ахуыргӕнӕджы. Сӕ размӕ ацы ран цавӕр хӕслӕвӕрд уыдзӕнис, хъуамӕ равдисой мастер-класстӕ. Ӕмӕ та уым дӕр сӕ дӕсныдзинад, сӕ арӕхстдзинад, сӕ зонындзинӕдтӕ иттӕг хорз чи равдиса, уыдонӕй ӕртӕ рацӕудзысты ӕртыккаг хаймӕ. Ӕмӕ ацы ран та нӕ хӕслӕвӕрд хуыйны разговор с министром, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы ран сбӕлвырд уыдзӕнис уӕлахиздзау, стӕй дыккаг бынат чи бацахста ӕмӕ ӕртыккаг бынат чи бацахста, уыцы ахуыргӕнджытӕ. Стӕй педагогон дебюты уӕлахиздзау дӕр сбӕлвырд уыдзӕнис ацы хӕслӕвӕрды руаджы. Хорз, Иринӕ, йӕ хъомыс ӕркастӕн цавӕр хӕс ӕвӕрд ыл ис, йӕ сӕйраг хӕс? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕты фыццаг нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр ӕппӕт Уӕрӕсейы ахуыргӕнджытӕй цауддӕр ма уой, фӕлӕ уыдоны ӕмрӕнхъ, уыдоны хуызон сӕ бон уа архайын ӕмӕ цӕттӕ уой цыфӕнды ӕркасты бацархайынмӕ дӕр ӕмӕ стӕй дарддӕр нӕ республикӕйы кад, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕмӕй бӕрзонддӕр сисӕм ӕмӕ нӕ къухы фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафта, иуыл кусӕм тынг. Ерысӕн аргъ чи кӕны, уыцы къамис дӕр фӕбӕлвырд кӕн. Ерысӕн фыццаг хайӕн аргъ кӕнынц нӕ республикӕйы хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ, уӕдӕ университеты кусджытӕ, институты кусджытӕ, министрады кусджытӕ. Фӕлӕ йӕ иууылдӕр хорз зонӕм, уӕлахиздзаумӕ фатер ӕнхъӕлмӕ кӕсы уый, стӕй зонӕм ӕй, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг цавӕр зӕрдӕ бавӕрдта ӕхцайы фӕрӕзтӕй дӕр. Ӕмӕ дзы цӕмӕй мацы зӕрдӕхудт уа, уый тыххӕй ацыдыстӕм дарддӕр ӕмӕ ӕрбахуыдтам къамисмӕ иннӕ хӕйттӕ нын чи хатдзӕгтӕ сын чи скӕндзӕн сӕ куыстӕн ӕмӕ сын аргъ чи скӕндзӕн, нӕ Уӕрӕсейы алы горӕттӕй ахӕм минӕвӕрттӕ ӕмӕ нӕм ӕрхӕццӕ уыдзысты дыууын ӕвдӕм февралы ӕмӕ уыдон дарддӕр сӕ куыст кӕндзысты. Уырыссагау независимая жюри. Онлайн-трансляци дам уыдзӕни, цӕмӕ хъӕуы, уый стӕй йӕм кӕм уыдзӕнис бакӕсын? Онлайн-трансляци дӕр нӕ уыдис нырмӕ, уый дӕр у ногдзинад. Ис ӕм бакӕсӕн ахуыргӕнджыты зонындзинӕдты бӕрзонддӕр кӕнӕн институты сайты интернеты тыгъдады. Уым ис уырыссагау ссылкӕтӕ кӕй хонӕм, йодон, ӕмӕ кӕй фӕнды бон дӕр у бацӕуын ӕмӕ байгом кӕнын цыфӕнды скъола дӕр, ӕхсӕз скъолайы бындурыл цӕуынц ацы ерыстӕ ӕмӕ кӕй фӕнды урок дӕр ӕмӕ цыфӕнды мадзал дӕр фенын. Зӕгъ-ма нын, цавӕр скъолатӕ сты Дзӕуджыхъӕуы? Дзӕуджыхъӕуы скъолатӕ, 13-ӕм скъола уым архайынц ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ, 45-ӕм скъолайы англисаг ӕвзаджы ӕмӕ уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ, 10-ӕм скъолайы райдайӕн кълӕсты ахуыргӕнджытӕ, 30-ӕм скъолайы дӕр химийы, биологийы, историимӕ афтӕ дарддӕр, стӕй уӕртӕ лицейы, уым та математикӕйы, физикӕйы ахуыргӕнджытӕ ӕхсӕз скъолайы. Ма цал боны цӕудзӕни конкурс? Фыццаг хай, куыд загътон, афтӕмӕй ахӕсдзӕнис ӕнӕхъӕн къуыри, райдыдтам зонӕм ӕй ӕртыккӕгӕм февралы, стӕй уӕд дӕсӕм февралы скӕндзыстӕм цыбыр хатдзӕгтӕ, ӕмӕ сбӕрӕг уыдзысты дарддӕр иннӕ хай чи архайдзӕнис, уыдоны нӕмттӕ. Уӕлахиздзаутӕ загътай, ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы дӕр архайдзысты, уымӕй уӕлдай ма цӕмӕй схорзӕх кӕндзысты уӕлахиздзауты? Куыд загътон, афтӕмӕй фыццаг бынат чи бацахса, ӕркаст афӕдзы хуыздӕр ахуыргӕнӕг. Афӕдзы хуыздӕр ахуыргӕнӕг. Афӕдзы хуыздӕр ахуыргӕнӕг. Уымӕн? Фатер балӕвар кӕндзӕнис, афтӕ загъта. Дзӕуджыхъӕуы. Ӕвӕццӕгӕн, Дзӕуджыхъӕу, уый фендзыстӕм дарддӕр. Стӕй уӕд иннӕты та схорзӕхджын кӕндзыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Ӕппӕтуӕрӕсеон конкурстӕм ацӕудзысты, уый цавӕр конкурстӕ сты? Ома ирон ӕвзаг? Нӕ, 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 ирон ӕвзаг цӕмӕ чи рамбула, уыдон ӕнӕмӕнгӕй архайдзысты ӕппӕтуӕрӕсейӕн ерӕсы конкурсты дарддӕр вӕййынц. Махӕн сты нӕ регионалон хай, нӕ? Дарддӕр уӕлахиздзаутӕ ацӕудзысты хӕцы ӕркастмӕ ӕппӕтуӕрӕсейон ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы ахуыргӕнджытӕ кӕм ӕрӕмбырд уыдзысты, нӕ, уым архайдзысты ӕмӕ ӕвдисдзысты хӕцы фӕлварӕнты сӕ арӕхстдзинӕдтӕ. Мӕ ныртӕккӕ куыд цӕуы конкурс, ныридӕгӕн разы дӕ? Ныридӕгӕн ахицӕн ис нӕ фыццаг хай, уроктӕ радтой ӕппӕт ахуыргӕнджытӕ дӕр, ис нӕм диссаджы хорз ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ нӕ сӕм куы кӕсай, уымӕн ӕмӕ алы бон дӕр вӕййы мӕхӕдӕг дӕр уӕд сӕ цӕстытӕ судзынц, сывӕллӕттӕ дӕр афтӕ разӕнгард кӕнынц ӕмӕ сын зонындзинӕдтӕ ӕвгъауӕй лӕвар кӕнынц ӕмӕ сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах дӕр бузныг зӕгъӕм. Разыйы сӕ баззадтӕн. Дарддӕр уал кусӕм ӕмӕ кӕсӕм иннӕ хӕслӕвӕрд куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ. Ӕвӕццӕгӕн зын хӕслӕвӕрдтӕ сты, дӕхӕдӕг сӕ федтаис. Иу хӕслӕвӕрд тыххӕй ма зӕгъ, цавӕр, зӕгъӕм, цавӕр фӕлварӕнтӕ дӕттынц? Фыццаг фӕлварӕн гом урок, ӕвӕццӕгӕн, ахуыргӕнӕгӕн уымӕй сӕйрагдӕр ницы ис, уым рабӕрӕг вӕййынц йӕ дӕсныдзинад, йӕ арӕхстдзинад. Сывӕллоны зӕрдӕмӕ фӕндаг ссардта, йӕ размӕ цы хӕстӕ сӕвӕрдта, уыдон сыххӕст сты, йӕ къухы бафтыдысты ӕви нӕ. Фӕлӕ ма йӕ мах иууылдӕр хорз зонӕм, ис нӕм ног домӕнтӕ, паддзахадон домӕнтӕ ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ урок арӕзт ӕрцӕуа ӕмӕ дзуапп дӕтта ӕппӕт домӕнтӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый у сӕйрагдӕр, фӕлӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ ахӕм ахуыртӕ кӕй ацыдысты, уымӕ гӕсгӕ сын у бирӕ ӕнцондӕр кусӕн. Науи уроктӕ та темӕмӕ гӕсгӕ сӕ зӕрдӕмӕ йе взаг, йе литературӕ кӕмӕн йӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы, уый бацӕттӕ кодта ӕмӕ сӕ равдыстой. Стыр бузныг, стыр бузныг, Ирина, абон нӕм кӕй саккаг кодтай, мӕ бӕлвырд бӕстонӕй ма фӕрстытӕн дзуӕппытӕ кӕй радтай, йӕ уый тыххӕй. Нӕ программӕмӕ чи кӕсы, уыдоны зӕрдыл лӕууын кӕнын нӕ студийы уазӕг уыд Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады национ хайады сӕргълӕууӕг, конкурсы куратор Нӕкуысаты Иринӕ.